بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على النبي الأمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه. وقال رضي الله عنه، telah berkata Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, "السلف يقولون," para ulama-ulama yang dahulu mengatakan, "الكتابة ومطالعة النحو بعد العصر تضعف العقل والبصر." Bermula menulis, artinya menulis nang banyak, dan mutalaah kitab nahu sesudah sembahyang asar itu akan berakibat melemahkan akal dan mata. Mutalaah pak nahu sesudah asar itu melemahkan akal dan mata. وكذلك أهل الطب يقولون, seperti demikian pula orang-orang yang ahli kedokteran mengatakan, في علم المعقول, pada ilmu yang ma'qul. Seperti ilmu nahu itu ilmu ma'qul. Ilmu saraf ilmu ma'qul. Lain hal ilmu manqul, macam tafsir, hadis, nah itu kada jadi masalah sesudah asar. وسلفنا, pendahulu-pendahulu kami, tokoh-tokoh pendahulu kami, لا يقرؤون, mereka tidak membaca, في كتب المعقولات, pada kitab-kitab yang ma'qulat, بعد العصر, sesudah asar itu. وإن ذلك بالليل, bahwa yang demikian itu di waktu malam. Mutalaah nahu, mutalaah saraf, mutalaah fikih, imbah asar, malam hari yang bagus. إن لم يكن بالنهار, jikalau tidak ada dengan siang. أولى من بعد العصر, lebih baik dari sesudah asar. Kalau siang kada ada waktu untuk mutalaah kitab-kitab nahu tadi, kitab-kitab yang seumpamanya ma'qulat, kalau kada ada waktu siang, malam. Malam lebih baik daripada sesudah asar. وقال نفع الله به, berkata lagi beliau, كان سيدنا عبد الله العيدروس من سعة عقله, dari keluasan akal beliau, لا يقرئ أحدا في كتاب من كتب الفقه, tidak membacakan beliau akan seseorang pada kitab dari kitab-kitab fikih, إلا ومعه كتاب في التصوف, kecuali beserta kitab fikih itu ada kitab dalam bab tasawuf. Jadi Abdullah Al-Aidrus setiap kali sidin belajaran fikih, sidin kada meninggal membaca kitab tasawuf. Mesti begandingan antara fikih dan tasawuf itu. إلا ومعه كتاب في التصوف. وكان السيد سليمان ابن يحيى مقبول الأهدل لا يبتدئ في الدرس, beliau tidak memulai pada pelajaran, إلا بعد أن يستفتحه, kecuali sesudah beliau buka itu pelajaran, بشيء, dengan sesuatu, من كتاب الإحياء. Setiap kali sidin handak belajaran, Ihya dulu baca. ثم يبتدئ في قراءة الفقه, kemudian hanyar mulai pada membaca fikih. ذكر ذلك, menyebutkan yang demikian, ابنه, putra beliau, Sayyid Abdurrahman ibnu Sulaiman, في النفس اليماني, dalam kitab An-Nafasil Yamani. فائدة, أي هذه فائدة. قال الشيخ محمد ابن عوض بافضل. كان رضي الله عنه، يعني الإمام أحمد بن حسن العطاس نفع الله به، يعجبه أن يبتدئ القارئ بما فيه بشرى للسامعين. menyenangkan akan beliau, menakjubkan maksudnya menyenangkan akan beliau bahwa memulai orang yang membaca itu dengan sesuatu yang padanya sesuatu itu kegembiraan bagi para pendengar. Jadi beliau apabila memulai pengajian, memulai ceramah, ada sidin membawakan hadis-hadis yang sifatnya itu adalah busyra, kabar gembira bagi orang yang mendengar. وقد جاء إليه أحد الطلبة يريد القراءة عليه في صحيح البخاري. Sungguh datang kepada sidin salah seorang penuntut ilmu handak membaca atas sidin Sahih Bukhari. فشرع يقرأ مبتدئا بكتاب الجنائز. Mulailah membaca si murid tadi di hadapan sidin dengan kitab jenazah. Mulai membaca masalah kematian. فتغير وجهه عليه, berubah wajah sidin atas si murid tadi. وعاتبه, beliau cela itu murid, عتابا شديدا, celaan yang bersangatan. وقال, berkata sidin, أما في هذا الكتاب باب سوى باب الجنائز؟ Adakah tidak ada dalam kitab ini bab selain kitab kematian? Jadi hendaknya memulai itu dengan yang sifatnya kabar-kabar gembira. وحسن الابتداء والافتتاح, bermula bagusnya memulai, membuka, دليل dalil على فطانة الطالب ونجابته, atas dalil petunjuk atas kecerdikan itu penuntut ilmu dan kepandaiannya. انتهى من مجموع كلامه. فائدة أي هذه فائدة. قال بعضهم أجود الأوقات, paling baik waktu, للحفظ untuk menghafal, الأسحار, waktu sahur. 3.30, jam 4, itu paling lakas untuk menghafal sesuatu hafalan jam itu. وللبحث, untuk membahas. Kalau untuk membahas, mengurik, menggali, الإبكار, waktu pagi. وللكتابة, untuk bertutulis, وسط النهار, pertengahan siang. وللمطالعة والمذاكرة, waktu yang paling baik untuk mutalaah dan muzakarah, الليل, adalah malam. وقال الخطيب, berkata lagi Al-Khatib, أجود أوقات الحفظ, paling baik waktu menghafal, الأسحار. ثم وسط النهار, kemudian pertengahan siang, ثم الغداة, kemudian pagi hari. قال, berkata beliau, وحفظ الليل, menghafal di waktu malam, أنفع, lebih bermanfaat, من حفظ النهار, daripada menghafal waktu siang. ووقت الجوع, waktu lapar, أنفع, lebih bermanfaat, من وقت الشبع, daripada waktu kenyang. وأجود أماكن الحفظ, paling baik tempat-tempat menghafal, الغرف, adalah kamar. Jangan bahapal di masjid, di lapangan, di dapur, bahapal yang paling baik di kamar. وكل موضع بعيد, dan tiap-tiap tempat yang jauh, عن الملهيات, daripada yang menyibukkan, melengahkan. فائدة أي هذه فائدة. قال الحبيب الإمام عبد الله الحداد رضي الله عنه، كل علم له أصول, tiap-tiap ilmu itu ada mempunyai usul. إذا ضبطها الإنسان, bila mendabit akan usul itu oleh manusia, تكاد تنضبط له الفروع, hampir-hampir terdabit bagi dia cabang-cabangnya. Orang yang menguasai usul satu ilmu, itu dia hampir menguasai cabang-cabangnya. Wa man arada an yatabahhara fi fannin, siapa yang menghendaki bahwa dia melaut, melaut, yatabahhar, siapa yang menghendaki artinya menguasai, fi fannin, pada satu fan, falyakhuz bi usulihi, ambil usulnya. Litatba'ahal furu', agar mengikuti akan itu usul oleh cabang-cabangnya. Faidatun, qala Sayyidina Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumaid nafa'allahu bih, idza stafadta faidatan, bila engkau mendapat satu faidah, fa afidha ghairak, berikan faidah itu kepada selain engkau. Misal kita mutalaah, ada mendapat ilmu nang bagus. Kita mutalaah Kawakib kah misalnya, mutalaah I'anah kah, nang di dalamnya itu talaah, ada terdapat nang bagus. Nah, fa afidha ghairak, beriakan jua ke lain. Wa qul lahu, dan katakan bagi orang lain itu, yufid ghairahu, beriakan pulang ke lain. Ikam handak lah aku bari ilmu, nah, aku ada batamuan di kitab. Cuma kena bila ikam dapat, beriakan pulang ke lain. Nah. Hatta yazidakallah, sehingga Allah menambahkan engkau. Wa qila syi'ra, dikata orang syair, afidu jahulan ma'alimtuhu dunahu, yufidukumur rahman ma tajhalunahu. Berikan faidah akan orang jahil sesuatu yang kamu ketahui akan itu ma, dunahu, terhadap orang jahil itu. Orang jahil, beri dia faidah, beri dia ilmu. Niscaya memberi faidah akan kamu oleh Tuhan sesuatu yang kamu tidak tahu. Berkahnya artinya. Al-faslul khamis, pasal yang kelima, fi ad'iyatin wa azkarin mufidatin li talibil ilmi wa fawaida ukhra. Pasal yang kelima pada doa-doa, zikir-zikir yang berfaidah bagi orang yang menuntut ilmu dan faidah-faidah yang lain. Faidatun, qala Sayyiduna al-Imam Ali bin Hasan al-Attas nafa'allahu bih fil Atiyatil Haniyah, wal yakun mimma tattakhidhuhu dzikra minal asma allati turithuka hifzal ulum wa fahma ma'aniha wa nutqa bi gharaibiha. Hendaklah dari sesuatu yang kamu jadikan sesuatu itu zikir, dari asma, nama-nama Allah, yang mewariskan itu asma akan engkau, yang membuahkan itu asma akan engkau, hafal ilmu-ilmu dan paham makna-maknanya dan menuturkan dengan keganjilan-keganjilannya. Hazanil isman, ini dua nama, al-mubdiul khaliqu. Wa aqallu ma tazkuru bihima, sekurang-kurang yang kamu zikir dengan kedua itu nama, kulla yaumin, tiap-tiap hari, mi'ata marrah, 100 kali. Wala hadda li aktsarihi, tidak ada batas bagi banyaknya. Wa dzalika an taqula, ya mubdi'u ya khaliq. 100 kali, siang kah, malam kah, bisukan kah, kamarian kah, ya mubdi'u ya khaliq, ya mubdi'u ya khaliq, ya mubdi'u ya khaliq, ya mubdi'u ya khaliq, ya mubdi'u ya khaliq. 100 kali sekurang-kurangnya. Itu akan membuahkan, memberikan faidah kepada kita, pahapalan lawan ilmu nang didapat, mudah memaham, dan akan bisa menerangkan itu ilmu nantinya dengan keterangan-keterangan yang ajaib. Nah, ini suatu amalan yang mesti diamalkan oleh para penuntut ilmu, apalagi nang kada pahapalan, makin banyak lagi mustinya berzikir nitu, nang kada pemahaman. Ya mubdi'u ya khaliq. Wa qala radhiyallahu anhu, berkata lagi Al-Habib Ali bin Hasan Al-Attas, "Idza aradta nauma, bila kamu hendak guring, faqra, baca. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahr bima yanfa'un nasa wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihil arda ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabbati wa tasrifir riyah was sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ard la ayatin liqaumin ya'qilun. Al-Baqarah 164 ayat nitu. Handak guring baca nitu, paampihan kita bapandir. Ibarat kita ada bacaan-bacaan lain, baca nang lain-lain, ini penutup amalannya baca ini. Fa inna fiha manafi'a katsirah, banyak banar manfaatnya. Minha, setengahnya, annaha tu'inuka ala hifdzil Qur'an, membantu engkau menghafal Al-Qur'an. Wa annaka la tansa ma hafiztahu min dzalik, dan engkau tidak akan lupa sesuatu yang pernah engkau hafal dari yang demikian. Ilmu nang sudah kita hafal, ilmu-ilmu nang sudah kita hafal, kada akan hilang daripada kita, asalkan bila handak guring baca bacaan tadi, inna fi khalqis samawat tadi. Falazimha, maka kekalkan olehmu, lazimi akan kamu bacaan ayat tadi. Kullama aradtan nauma, bila mana kamu handak guring. Ala fi ayyi waqtin kana, bilailin au naharin, baik handak guring siang, baik handak guring malam, disuruh kita membaca itu. Nah, hingga situ faidatun, ay hadhihi faidah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Masih kita membaca manaqib Sayyid Ahmad Ar-Rifai. Wa min kalamihi rahimahullahu ta'ala, setengah daripada perkataan beliau, wejangan-wejangan beliau. Ujar sidin, az-zuhdu asasul ahwalil mardiyah wal maratibis saniyah. Bermula sifat zuhud itu merupakan pundasi segala hal-hal yang diridhai dan pundasi daripada segala martabat-martabat yang terpuji atau yang mulia. Zuhud artinya adalah meninggalkan sesuatu daripada dunia yang halal karena kuatir mengganggu dia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kedudukan zuhud lebih tinggi daripada wara. Tingkatan wara yang paling tinggi merupakan tingkatan zuhud yang paling rendah. Kada akan bisa seseorang sampai bersifat dengan zuhud kalau sebelumnya itu kada wara. Wara artinya berapa macam. Ada wara yang minimal menjauhkan diri daripada yang diharamkan. Menjauhkan diri daripada yang diharamkan. Ada wara yang kedua lebih tinggi lagi, menjauhkan diri daripada hal yang tidak halal. Lain tuh. Yang pertama tadi kan wara menjauhkan diri daripada yang haram. Kalau yang kedua, tingkatan wara itu adalah menjauhkan diri daripada hal yang tidak halal. Termasuk subhat, kada mau jua inya memakai. Dan pengertian wara ini, kadang-kadang kita membaca wara itu sempit pengertiannya. Sehingga seolah-olah wara itu hanya tertuju kepada bari mambari, sadakah basadakah, wakaf bawakaf, hadiah bahadiah. Padahal wara bukan hanya itu, wara mencakup segala macam muamalah seseorang. Jual beli, siwa basanda, siwa basiwa, sanda basanda, injam meminjam. Contohnya, orang tersebut mempunyai harta yang kita perkirakan separuh yang halal, separuh yang haram. Harta orang itu. Lalu, kalau kita duduk di tingkatan wara yang nomor dua, kita kada mau bekerja sama dengan orang itu. Putus hubungan kerja sama. Andai kata inya menjual sesuatu lawan kita, kita kada hakun menukari. Andai kata inya handak nukar lawan kita, kita kada mau menjuali. Andai kata inya handak mainjami kita, kita kada mau makai injamannya. Andai kata inya handak manyiwaakan lawan kita, kita kada mau menyiwa. Andai kata inya manyarui kita, kita kada makan makanannya. Nah, komplit seluruhnya itu. Jangan diartii wara itu sempit hanya urusan makan, urusan bersedekah, berhadiah, undangan, dan sebagainya. Nah, ini kadang-kadang karena kada mengerti masalah wara, orang nang hartanya dianggap ada haramnya, ada halalnya. Pulan, kita anggap ngarannya Pulan. Pulan ini hartanya ada haram, ada halal. Lalu kita orang wara nih kisahnya. Wara kita wara. Diundangnya ke saruan inya, kita kada mau makan. Kenapa? Karena ada halal, ada haram di situ. Itu bujur aja kada mau makan di situ. Cuma nang lebih penting, andai kata si Pulan itu hendak nukar barang lawan kita, maulah kita juali? Bila kita mau haja menjuali, inya hendak nukar barang lawan kita, berarti kita kada bujur waranya. Atau Pulan tu ada beisi toko, bedagang asam bawang, bedagang rokok, dagang apa umpamanya. Kita hakun nukar barangnya nitu, sama haja jua. Jadi bukan hanya sekadar urusan bari mambari, wara ini jangan sesempit itu. Wara itu artinya mencakup seluruh bab muamalat. Orang nang kada mengerti dikira wara tu hanya urusan kada mau makan, kada mau nginum. Nukar nu inya kena barang hakun haja, orangnya handak nukar lawan kita mau haja juali. Nah, ini pengertian wara nang keliru, wara nang salah. Jadi si Pulan nang hartanya ada haram, ada halal tadi, ibaratnya handak nukar sesuatu lawan dagangan kita, kita kada mau juali. Kita kada juali karena kita wara. Andai kata inya handak bajual sesuatu, kita kada mau nukari ampunnya. Andai kata inya handak manyiwa ampun kita, kita kada mau nyiwakan. Nah, jadi luas masalah itu. Jangan hanya sesempit. Nah, wara nang paling tinggi, zuhud yang paling rendah. Zuhud artinya meninggalkan yang halal kalau itu dianggap akan mengganggu ibadahku kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pun zuhud bertingkat-tingkat lagi pulang. Tingkat zuhud nang paling rendah adalah aku meninggalkan ini dunia, meninggalkan ini kekayaan, meninggalkan ini harta karena mengganggu aku daripada amalan-amalanku yang wajib. Ini halal, barangnya halal, pekerjaannya halal. Kalau ini kuterima, aku terganggu gawianku nang wajib. Sambahyang misalnya takaluar waktu kaina. Contohnya, Wara nang lebih tinggi lagi sedikit daripada itu adalah orang yang menghindar daripada dunia karena dia khawatir akan mengganggu ibadahnya, bukan hanya nang wajib, nang sunat-sunatnya pun khawatir jua terganggu inya. Kalau ini ku ambil pekerjaan ini atau ku ambil barang ini, nang selama ini aku sembahyang berjamaah bisa kada kawa lagi. Nang selama ini aku sembahyang di awal waktu bisa kada kawa lagi. Bisa taka tengah waktu, taka akhir waktu. Nah, ini lebih tinggi lagi waraknya daripada nang pertama. Nang lebih tinggi lagi zuhud, nang lebih tinggi lagi zuhudnya itu adalah orang yang tidak mau mengambil yang halal daripada dunia karena dia khawatir akan melalaikan hatinya daripada zikrullah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih tinggi lagi itu. Nah, ada sepeda motor contohnya. Kayak ikam mengerti, sepeda motor ini halal. Ikam handak lah jua sepeda motor? Bapikir inya, walaupun sepeda motor ini halal, cuma aku khawatir kalau sepeda motor ini nanti membuat aku maksiat, membuat aku tertinggal kewajiban-kewajibanku, kada diterima sepeda motor tadi. Nah, ini ngarannya zuhud yang paling rendah. Paling rendah zuhud. Itu ada sepeda motor nang halal. Handak lah ikam? Kada handak. Kenapa? Aku khawatir kalau gara-gara sepeda motor ini aku tertinggal ibadah-ibadahku yang sunnah. Lebih tinggi lagi ini zuhud. Itu ada kendaraan nang halal, kam handakkah? Aku khawatir kalau dengan adanya aku kendaraan yang halal itu, aku bisa lalai daripada zikrullah, mengingat Allah. Ini zuhud nang lebih tinggi lagi. Jadi sifat zuhud itu adalah merupakan pondasi ahwal mardiyah dan martabat yang mulia. Kawalah kita handak jadi orang baik, kawalah handak jadi orang arif, sedangkan kita banyak baisian benda-benda nang menyibukkan kita daripada ibadah, kada bisa. Kawalah kita handak jadi orang ma'rifat kepada Allah umpamanya, sedangkan kita banyak mempunyai harta, walaupun nang halal, tapi harta ini sering kali membuat kita lengah, membuat kita lalai terhadap hal-hal yang disunatkan Allah, kada akan bisa. Jadi sifatnya zuhud ini adalah membuang, meninggalkan harta benda yang halal kalau dianggap itu menghalang kepadaku untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau kita punya zuhud seperti itu, berarti kita sudah ada punya pondasi untuk ditanami, untuk dibangun di atasnya keadaan-keadaan yang diridai Allah dan martabat-martabat yang mulia. Wa huwa awwalu qadamil qasidin, ujar Ahmad Ar-Rifai, zuhud itu merupakan awal jejak orang-orang yang menuju ilallahi ta'ala. Tarikah Ar-Rifaiyah. Orang hendak masuk tarikah Rifaiyah, ikam berapa bisi harta, ikam berapa bisi toko, ikam berapa bisi rumah, harus buangi semua. Ikam harus batilanjang, batilanjang daripada kekayaan maksudnya, karena itu seringkali membuat engkau lalai daripada kewajiban, lalai daripada yang sunat, dan lalai daripada sebagainya. Jadi awal langkah orang yang menuju Allah, zuhud dulu maka. Wal munqati'in ilaih, dan yang berputus kepada Allah, warradin anhu, nang ridha daripada Allah, wal mutawakkilin alaih, dan bertawakal atas Allah. Faman lam yuhkim asasahu fi zuhdi, barang siapa yang tidak menguatkan pondasinya pada zuhud, lam yasihha lahu syai'un mimma ba'dahu, tidak akan sah bagi dia sesuatu dari sesudahnya zuhud itu. Nah, sudah zuhud masih banyak lagi, khauf, raja, syukur, tawakal, ridha, sesudah zuhud. Bila zuhud kada lulus, kada akan kawa sampai kepada makam-makam yang lebih tinggi lagi. Wal faqru libasul mursalin, bermula fakir itu merupakan pakaiannya para rasul, wa jilbabus salihin, fakir itu merupakan jilbabnya orang-orang yang saleh, Wa tajul muttaqin, merupakan mahkotanya orang-orang yang takwa. Wa maniyatul muridin, dan merupakan keinginan seorang murid, keinginan para murid, angan-angan para murid. Wa munyatul muridin. Wa ghanimatul arifin, keberuntungan orang-orang yang arif. Wa ridha rabbil alamin, dan keridaan Tuhan semesta alam. Wa karamatun, dan karamat li ahli wilayatihi, bagi ahli wilayahnya Rabbil alamin. Orang nang handak menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang nang harus maisi waktu-waktunya dengan ibadah. Orang nang handak menuju jalan Allah, menuju keridaan Allah, musti orang nang penuh waktu-waktunya dengan ibadah. Kalau inya banyak beisi dunia nang seringkali mengganggu pikirannya, mengganggu tenaganya, kawalah bejalan kada akan bisa. Makanya diperlukan zuhud untuk bisa melangkah itu. Wa min kalamihi nafa'allahu bi, setengah daripada kalamnya Ahmad Ar-Rifai, al-unsu billah la yakunu illa li abdin qad kamulat taharatuhu wa safa dzikruhu wastauhasya min kulli ma yasyghaluhu anillahi ta'ala, fa inda dzalik anasahullahu ta'ala bih wa aradahu bihaqqi haqaiqil unsi. Bermula kemesraan dengan Allah. Orang-orang yang sudah diberi Allah kemesraan dengan Allah ini akan timbul di mulutnya ucapan-ucapan yang menurut kita kada beadab, yang menurut kita kada bagus. Tapi inya berhubung sudah jinak mesra dengan Allah, bagi dia patut saja mengucapkan kata-kata itu. Asal sudah mesra dengan Allah. Al-unsu billah, kemesraan dengan Allah Ta'ala. Seperti ada disebutkan orang hirang. Orang hirang, negro. Di zaman Nabi Musa, Nabi Musa sambahyang istisqa, minta hujan, kada hujan-hujan ari. Allah berikan ilham, petunjuk kepada Nabi Musa, datangi di guha sana ada seorang laki-laki hitam. Macam minta doaakan lawan inya. Musa mencari laki-laki itu, takunakan, "Siapa ngaran ikam?" "Barah ngarannya." Lalu jar Musa, "Aku datang ke sini disuruh Tuhan supaya ikam berdoa minta hujan." Berdoa si Barah tadi, "Ya Allah, amun ikam kada mahujani, nangapa garang ruginya? Ikam mahujani tu kada mengurangi kekayaan engkau. Engkau menghujani kami kada mengurangi perbendaharaan engkau. Hujani kami, kasihan kami ini nah, melihatlah." Nah, itu kata-kata orang yang sudah mesra dengan Allah. Amun kita nang macam itu ditolak Allah. Kenapa? Karena kita belum mesra dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kejinakan dengan Allah Ta'ala tidak bisa kecuali bagi hamba yang sempurna kesuciannya, yang bersih zikirnya, yang liar dari sesuatu, yang jauh dari sesuatu yang menyibukkan dia daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sudah batin kita bersih, zikir apa, sempurna kebersihan kita, zikir kita bersih, kita jauh daripada yang membuat lalai dengan Allah, fa inda dzalik anasahullahu ta'ala bihi, ketika itu Allah akan bermesra dengan kita. Fa inda dzalik anasahullahu ta'ala bihi. Ketika yang demikian itu, maka bermesralah akan dia oleh Allah Ta'ala dengan orang itu. Wa aradahu, dan Allah menghendaki akan orang itu, bihaqqi haqaiqil unsi, dengan kebenaran, dengan hak hakikat-hakikat kemesraan. Fa akhazahu, maka Allah ambil daripada dia, min wujdi ta'mil khauf, daripada perasaan rasa khauf lima siwah, bagi selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana yaqul, dan Syekh Ahmad Ar-Rifai berkata lagi, at-tauhid, bermula tauhid itu adalah wijdanu ta'zimin fil qalbi yamna'u minat ta'til wat tasybih. Tauhid itu adalah perasaan mengagungkan di dalam hati yang mencegah itu perasaan daripada mengosongkan dan menyerupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana yaqul, beliau berkata lagi, at-tauhid, uhibbu li ashabi, aku suka bagi kawan-kawanku al-ju'a, lapar, wal urya, tidak berpakaian, wal faqra, kefakiran, wal dhulla, kehinaan, wal maskanah, kemiskinan, wasyafaqata, kasih sayang, alal ikhwan, mimma yuqarribu ilallah, daripada yang mendekatkan kepada Allah Ta'ala. Wa min syartil fakir, sebagian syarat seorang fakir, ayyara kulla nafasin min anfasihi a'azza minal kibritil ahmar. Syaratnya seorang itu disebut al-fakir, orang yang berhajat kepada Allah. Orang itu syaratnya jadi al-fakir, bahwa dia melihat tiap-tiap napas daripada napas-napasnya lebih berharga daripada belirang yang merah. Belirang tuh hingga hirang. Nah, ada nang habang, larang banar harganya. Inya menganggap setiap napas nang dikeluarkannya itu lebih berharga daripada belirang merah. Fayudi'u kulla nafasin ma yasluhu lahu, dia menitipkan akan tiap-tiap napas sesuatu yang patut baginya. Fala yadhi'u lahu nafasun, tidak ada yang tersia-sia baginya napas. Wa kana yaqul, beliau berkata, "Idza ta'allama ahadukum syai'an minal khair," bila kalian belajar, salah seorang kamu belajar sesuatu dari kebaikan, "falyu'allimhun nasa," ajarkan kebaikan itu kepada manusia. "Yasmuru lahul khair," berbuahlah bagi dia kebaikan itu. Wa kana radhiyallahu anhu, berkata lagi Habib Ahmad Ar-Rifai, "Tariqatuna, tarikat kami Ar-Rifaiyah, mabniyatun, dibina, dibangun, ala salasati asya, tiga perkara." Pertama, la nas'alu, kami tidak akan pernah minta-minta. Minta apapun kada mau. Wala naruddu, dan kami tidak menolak pemberian orang. Kami tidak minta dan kami kada menolak pemberian orang. Wala naddakhiru, dan kami kada menyimpan. Artinya napa? Mun diberi orang sambut, beriakan pulang. Nah, kaya itu. Wa kana yamshi ilal majzumin wazzamna, beliau itu Syekh Ahmad Ar-Rifai ini berjalan kepada orang-orang yang kena penyakit besar seperti lepra, kusta. Wazzamna, dan sidin mendatangi orang-orang nang stroke. Yaghsilu siyabahum, sidin manapasiakan pakaian mereka. Wa yafli ru'usahum, membersihkan kepala mereka. Wa lihahum, janggut mereka. Wa yahmilu ilaihim at-ta'am, sidin bawakan kepada mereka itu makanan. Wa ya'kulu ma'ahum, sidin makan bersama-sama mereka. Wa yujalisuhum, sidin sekedudukan dengan mereka. Wa yas'aluhum ad-du'a, dan sidin minta doakan kepada mereka itu. Wa yaqul, beliau berkata, az-ziyarah li misli haula wajibatun, mailangi seperti orang-orang ini wajib. Orang stroke, orang kena penyakit. Wa marra ala sibyanin, dan beliau lewat atas kakanakan-kakanakan yal'abun, nang sedang bermain. Kakanakan sedang bermain, sidin lalu. Faharabu minhu, bukahan kakanakan. Minhu, dari beliau, haibatan, karena takutan. Rupanya orangnya angkar putungannya Ahmad Ar-Rifai ini. Dikira kakanakan orang gila. Bukahan ai kakanakan. Fasara yatba'uhum, jadilah beliau mairingi kakanakan, dikapung sidin kakanakannya. Wa yaqulun, dan berkata sidin, wa yaqul, berkata beliau, ij'aluni fi hillin. Wahai kanak-kanak, aku minta halal lawan ikam semuaan. Aku minta halal kepada kalian semua. Faqad rawwa'tukum, aku tadi menakutkan akan kamu. Putunganku ini menakutkan kamu, jadi aku minta halal kepada engkau. Irji'u ila ma kuntum alaih, kembalilah kamu kepada bermain-main yang kamu atasnya permainan tadi. Wa qala li sabiyyin marratan, satu kali beliau pernah berkata bagi kanak-kanak, ujar sidin lawan kanak-kanak tu, man anta, siapa ikam? Faqala lahu, ujar si kanak-kanak, ish fuduluka. Ini perkataan sia-sia dari engkau. Punya kanak-kanak tadi. Sidin betakun, ikam ni siapa? Ujar kanak-kanak, itu perkataan nang sia-sia. Fasara yuraddiduha. Jadilah beliau mengulang-ulang perkataan kanak-kanak tadi. Ish fuduluka, ish fuduluka. Wa yaqul, beliau berkata, addabtani ya waladi, engkau telah memberi pelajaran kepadaku, hai kanak-kanak. Jazakallah khaira. Artinya kada perlu betakun siapa engkau tu, kada perlu. Hanya membuang-buang kata-kata. Wa kana yazurul mardha, beliau ini suka mengilangi orang-orang sakit, ila masirati yaumin wa yaumain, sampai perjalanan sehari dua hari. Wa yarji'u, bulik, wa yakhruju ila tariq, dan beliau keluar ke jalan, yantazirul umyan, menunggu orang-orang yang buta. Fayaquduhum, sidin tuntun mereka. Wa idza qadima minas safar, bila beliau datang dari musafir, wa qaruba min Ummi Ubaidah, dan parak daripada Ummi Ubaidah baladihi, kota sidin, yashuddu wastahu, beliau mengikat pinggang sidin. Wa yukhriju hablan, mengeluarkan sidin akan tali, muddakharan, yang disimpan, ma'ahu, besertanya. Wa yajma'u hataban, sidin mengumpulkan kayu. Wa yahmiluhu ala ra'sih, sidin bawa kayu itu di atas kepala sidin. Fa idza fa'ala dzalik, bila sidin memperbuat demikian, fa'alal fuqara kulluhum mislahu, anak buah sidin memperbuat samuaan kaya sidin. Begitu parak sampai di batas kuta, cari kayu, bawa ke kuta. Fa idza dakhalal balad, bila sudah masuk ke kuta, farraqal hataba, sidin bagi-bagi kayu itu, alal aramil, atas orang-orang yang janda, wal masakin, orang-orang miskin, waz zamna, orang-orang yang tungkut, yang stroke, wal umyan, orang-orang buta, wa nahwihim, dan seumpama mereka itu. Ini setengah daripada akhlak kelakuan daripada Syekh Ahmad Ar-Rifai. Nah, hingga situ dahulu. Wa waqalahu annahu. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. واغفر لنا وارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا ربنا.